abandonaron y eso fue increíble. Los ancianos me encontraron, con quien nada preguntaron y les dije que el que estaba conmigo era invisible. Y después, con un grupo de amigos, les conté toda mi historia y me dijeron que serían mis testigos, pero ni uno que me aconsejara. En 40 días nadie se preocupó por si me alimentaba. Con la misma mano que me abrazaron, esas mismas manos que me vendieron y me traicionaron y que me llevaron ante un juez con la única intención de sentenciar mi muerte con la misma culpa de un ladrón. Mientras me latigaban, no sabes cuánto sufrí, y la única razón por la que lo hice fue por ti. Sí, la única razón por la que lo hice fue por ti. No importa la muerte porque por amor a ti viví. Y si quieres vivir sin mí, yo estaré siempre a tu lado para decirte que te amo, por eso lo he demostrado. Me quieres ver, de espalda de ti recibo. Si vivo en tu corazón, tú sabrás que yo estoy contigo. Pasé toda vergüenza para que tú no pasaras. Lo mantengo por honor para que en mí te refugiaras. Hice todo el sacrificio para que tú no lo hicieras. Y lo hice con brazos abiertos porque te abrazaba. Y también por un momento me sentí totalmente confundido, abandonado. Creí que nadie estaba, que ya no me amaban. Pero en ese mismo momento entendí que cargabas con tus errores. Y valió la pena ese momento, porque tu vida yo salvaba. Y aunque hoy profeses ser ateo, con ojos de amor y misericordia, yo siempre te veo.